Halo Bes, nah sore-sore ini Aksul lagi tangkap-tangkap ayam kecil. Terus mau dikasih masuk dalam kandang. Soalnya kan sekarang musim hujan, nah itu rawan sekali penyakit. Jadi untuk mensiasatinya, yang awalnya di situ kita umbar karena sudah mulai besar, sekarang kita taruh di kandang dulu ya. Oke Bes, sampai sini dulu sore ini. Semangat berternak, bye bye.